Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari mahasiswa Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya ingin mempresentasikan proyek UAS, yaitu yang analisis semantik transformation kode generation atau pembangkit kode pada teknik kompilasi yang beranggotakan Ahmad Abdul Aziz dengan NBI 1461900094 dan Hairumi Rashad dengan NBI 1461900114 dan Khairul Amarullah dengan NBI 1461900171. Yang pertama adalah analisis semantik atau transformation. Analisis semantik adalah proses setelah melewati proses scanning dan parsing. Pada tahap ini dilakukan pengecekan pada struktur akhir yang telah diperoleh dan diperiksa kesesuaiannya dengan komponen program yang ada. Parser tidak tahu makna apa yang tersimpan di balik simbol-simbol tersebut. Saya akan membahas analisis semantik yang seperti yang sudah dijelaskan sama teman saya. Kita masuk ke programnya langsung. Nah, di sini saya akan menghilangkan fungsi. Lalu kita compile. Maka akan terjadi kesalahan. Berarti di sini analisis semantik berjalan. Kita coba kembali lagi. Lalu kita compare. Nah, di sini programnya berjalan. Yang kedua adalah kode generation atau pembangkit kode. Hasil dari tahapan analisis akan diterima oleh bagian pembangkitan kode atau kode generation. Di sini kode antara dari program biasanya ditranslasikan ke bahasa assembly atau bahasa mesin. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amar dengan NBI 1419000171 dari Teknik Informatika. Saya di sini akan membuat program yaitu kode generator dari teknik kompilasi dari teknik kompilasi. Nah, sekarang kita kerjakan, kita mulai. Nah, pertama kita akan buat include IOStream, include CTS, CTS delete, dan include time TTH. Ya, seperti ini. Lalu kita masukkan using space buat nambah karakternya. Lalu kita buat caranya, karakternya ini. X seperti ini. Kita akan masukkan
bila if x dari 10 return char x plus 48 if x lebih 30 nah, return char x plus 55 if x 62 return char x dari dulu x plus 61 lalu kita masukkan integer mainnya seperti ini. Lalu kita ketik string random time dulu nol sudah dengan sren dengan len lalu kita masukkan for antara batas integernya seperti ini for dulu in x dengan 0 x lebih besar lebih kecil 97 batasnya ini petik 2 x plus plus lalu kita kasih batasnya ketik lalu ketik juga for untuk batas kalimatnya for integer y sama dengan 0 ada petik y lebih kecil 5, y plus plus untuk batas kalimatnya in y y 5 n ya bukan n sih maaf ya sekali itu y plus terus kita ketik code c code tanda gitu seperti ini code tanda lebih besar ch lebih kecil ch x tanda petik lagi
Ini. Terus code and habis itu ketik return 0. Lalu kita compile dulu seperti ini. Oh, salahnya dari sini, sebentar ya, tak cek dulu. Bukan JTS ya. Ya, kayak gini hasilnya. Ada tanda petik, tanda kurung, koma, terus key. Ini adalah fungsi-fungsi bagian. Ini ada bagian-bagian hurufnya seperti ini, banyak. Nah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.